Clach Cuimhne Séamus a' Ghlinne. Táimid anseo ar Clach Cuimhne Séamus Stewart a' Ghlinne agus fuair sí bás le lámha nan Gall ar an 8ú lá Samhain 1712 agus bha sí fear naomh Ceilteach gan amhras agus fuair sí bás mar ba na Shasanaigh a an-fhearg in aghaidh chlann Stuart mar chuir siad an comhrac an-mhaith agus dochreidte in aghaidh nan Gall agus in aghaidh nan rialtas nan Gall Albain ars an bliain an bliain céid an céid an blianta fada agus agus theith iad in aghaidh Shéamais a' Ghlinne mar ba fíorghaol é le linn an bliain a teaghlach, ba saighdiúir é san Reisimint Alpan, an Slua Alpan, agus bha sé agus d'fhill sé chun a bhaile seo sa Bhaile Chúis as dé sin agus cha raibh é síochánach leis nan Gall. Cuireadh comhrac fada in aghaidh nan Gall do chuid do chur cosanta ar nan daoine agus ar nan mhuintir Baile Chúis agus ar mhuintir na Stiúrtaí na Alpan agus agus chuir na Gall é chun bás san áit seo ar an ar an 1712.